Will you just let them know we're starting? So, Shabbat Shalom, everybody. Good evening and welcome to our Shabbat services. You ready? Sure. But we'll end with Shalom Aleichem. I have accordion. It's a little bit after 6, so let's get going. Oh, darn it, I always do that. I went to go get my glasses, I got interrupted, and then I forgot them. No, they're at home. We begin on page 11, Lechuna Ranina. Or you want to start with the Nigun? You want to do a little Nigun? You can go right into Lechuna Rana. Lechuna Ranina, Lechuna Ranina, Lechuna Ranina, Lechuna Ranina, Lechuna Ranina, Lechuna Ranina. One more time, Lechuna Ranina, Lechuna Ranina, Lechuna Ranina, Adonai. Lechuna Ranina, Lechuna Ranina, Lechuna Ranina, Adonai. Naria, Naria, Letzor Yishenu Nekadma, Fanav Betoda. Naria, Naria, Letzor Yishenu, Bizmirot Naria Lo, Lechuna Ranina, Lechuna Ranina, Lechuna Ranina, Adonai. Lechuna Ranina, Lechuna Ranina, Lechuna Ranina, Adonai. Naria Letzor Yishenu. Arbaim shana kut bedor, va'omar ham tohe levavchem, vehem lo yadu derachai, asher nishpati ve'api, im yevoun el menuchati. We join together on page 13, Shiru Ladonai. Shiru l'Adonai, shir chadash, shiru l'Adonai, kol haaretz, shiru l'Adonai, baruchu shemo,
התבשרו מיום ליום ישועתו, ספרו בגויים כבודו, כל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים. צברו בגויים כבוד ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ, ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים, השמיים, ישמחו השמיים ותגל הארץ, יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו, יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו. ועלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער, לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט הבל בצדק ועמים באמונתו. Page 15. אדוני מלך תגל הארץ. אוהבי אדוני שנורא, שומר נפשות חסידיו מיד רשעים יצילם. אור זרו על הצדיק ולישרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני והודו לזכר קודשו. We continue page 17. שירו לאדוני שיר חדש. דינו לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט הבל בצדק ועמים במישרים. Page 19. אדוני מלך ירגזו עמים, יושב Our B'nai Mitzvah are going to lead us on page 20, the bottom of where the triangle is in Romemu. We turn to page 21 and rise for Mizmor LeDavid.
מזמור לדוד. הבו לאדוני בני אלי, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש. כל אדוני על המים אל הכבוד ירים, אדוני על מים רבים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון, וירקידם כמו הגה, כמו הגה, לבנון וסיריון כמו הן רמים. כל אדוני חוצב לעבוד אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, מדבר קדש. כל אדוני יחלל הילות, ויחשוף יערות, ובחלות כולו אומר כבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated. As we turn to page 23, the purpose of Kabbalat Shabbat is to focus our attention. It's kind of like a meditation after a long and busy week. An opportunity to slow down. Many of you, I imagine, who are here, slow down from your travels, from the chaos of getting ready to move, to be present, to celebrate. Molly, Andy, and Taylor, in no order, just the way they're sitting. As each one of them become a bat, bar, and bat mitzvah. To take this moment fully in and enjoy the 25 hours that we are blessed to be together, to celebrate, to enjoy Shabbat, to rekindle relationships, to see old friends, and to celebrate 3 young men and women joining the ranks of Jewish adulthood. So we welcome Shabbat with the singing of Lecha Dodi as we welcome the Shabbat bride into our midst on page 23. Lecha Dodi likrat kala, Pnei Shabbat nekabela, Lecha Dodi likrat kala, Pnei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala, Pnei Shabbat nekabela. Lecha Dodi likrat kala, Shabbat nekabela. Shamor וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשמו תפארת לתהילה. lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Lecha dodi likrat kala, pnei Shabbat nekabela. Likrat Shabbat lechu v'elcha, ki mekor habracha, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה,
פני שבת מקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, נפשיבי בגדי תפארתך עמי, היד בן ישי בית הלחמי, קורבה אל נפשי גאלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך ומיורי, יורי, יורי, שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. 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 לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תמי, בך יסו עניי עמי ונבנתה עיר אל תהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו לי בשיסה שוסייך ורחקו, כל מבלייך יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס חתן עגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה וצולה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. Our psalm for Shabbat is found on page 27. מזמור שיר ליום השבת. מזמור שיר ליום השבת. In a moment, we're going to join together at Tzadik Katamar on page 28, right by the triangle. Tzadik Katamar yifrach, keres balvano yiske, shetuim bebeit Adonai.
ונובון בסלע דשנים ורעננים יהיו להגי כי ישר אדוני צורי צורי ולא עוולתה בו. Page 29. אדוני מלאך כיוד לבש מקולות מים רבים אדירים משפרי ים אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד לביתך נב הקודש אדוני לאורך ימים. We invite those who are in mourning or those observing a yortzeit to rise on page 30 for Kaddish Yatom. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. Be'alma divrach yute v'amlich malchute. V'chayechon v'yomechon v'chayei d'chol beit Yisrael. Ba'agala v'izman kari v'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevorach le'olam omei amaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei d'kudisha b'richu. Le'ela min kol berchata v'shirata. Tushbechata v'nechemata. Damiran ve'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya. V'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'imromav. Uya aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. You may be seated. Before we begin our Mariv service, a few words of Torah to set us in the mood for this Shabbat by the Gelb's 7th grade teacher and our rabbinic intern, Avram Elner. Shabbat Shalom, everyone. So it's really nice to be here with everyone, and it's particularly nice to be here to celebrate Molly and Andy and Taylor. And it's been a real pleasure to be able to work with them in 7th grade over the past couple months and also work with them for their Devar Torah that they'll be giving tomorrow. I promise that I didn't plagiarize. So I want to share a little bit on this week's portion, and really the main attraction is going to be their drash tomorrow morning. As we'll learn, in this week's parsha, we have a lengthy list of mitzvot. Specifically, we have 53 mitzvot. We have 23 positives, we have 23 do's, and 30 negatives, 30 don't do's. And it's easy to get caught in the minutia of this list. And what does this one mean? What does this mitzvot mean? Why are we supposed to do that? And it's difficult to take a step back and to look at, well, why are we talking about this in the first place? To add to that, if you make it through paying attention to the Torah reading tomorrow, because it's long, at the very end of this week's parsha, there's this really bizarre moment where Moses and Aaron's sons Nadav and Abihu, and 70 elders of the Israelites have this moment of theophany. Now, Molly, Andy, and Taylor, I want you to remember this word theophany because it's going to show up on the SATs in a couple years, all right? Okay. So a moment of theophany is when you have a direct revelatory experience of God. So at the end of this parsha, these 74 people walk up the mountain, and they, as the text describes, see God's feet, and they eat and they drink and they survive. And on one hand, we have this list of rules, and on the other hand, we have this incredibly miraculous moment of seeing God, whatever that means. And the question that I have is, how are these two things connected? And here's where the numbers come in. So we have 53 mitzvot.
53 is the same numerical value of the word gan, which means garden. Perfect. So we have 53, which means garden. And then we have 74 people who see God in this moment. That translates numerically to aid, which is witness, and they were quite literally witnesses to God. But it also translates to Hadassah, which is a nice sort of teaser for Purim coming up in a few short weeks. But literally, that means myrtle. Now, in the rabbinic literature, myrtle is representative of the Garden of Eden. And so we have two notions of the Garden of Eden sneaking around in this Torah portion. And we understand the Garden of Eden as a symbol for perfection, of unification, of balance. And so from my perspective, this Parsha is how do we get that aroma, that moment of just being able to smell the myrtle of the Garden of Eden. And this Parsha gives us two avenues. We have the sort of wild revelatory experience of seeing God, and we're not really in control of when those moments happen. And then we have the more subtle path, the path that we often overlook, the path where we get bogged down by the details, the path of observing and practicing mitzvot. And so how does mitzvot observance and practice shift if we view them as avenues to get back to Eden, to get back to a place of unification and balance and belonging? And so in the spirit of this idea of getting back to a place of connection, I want to give a bracha to everybody that may we have those moments of practicing mitzvot that are elevated. May we have amazing life moments like the B'nai Mitzvah of the children in our community that elevate the experience. And throughout all of that, can we share it together? And may we get just a hint of the aroma of that myrtle of Eden, of that wholeness, of that belonging when we do these things together. Shabbat Shalom. So Taylor, Andy, and Molly, what does theophany mean? Andy? There you go. All right, 1,500 on the SAT, 1,600, whatever it is. I don't even know what the scores are these days. Impressive. I'm going to ask you at the end of services as well. We rise, page 39, as we begin our evening service, our call to prayer, the Baruch Hu, as our Mariv service begins. You may be seated in Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher ומעביר יום ומביא לילה ומבדיל בין יום ובין לילה אדוני צבאות שמו אל חי וקיים תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד ברוך אתה אדוני Amari Varavi. Amen. Page 40. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. Our B'nai Mitzvah lead us in Shema Ve'ahavta, page 41. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ve'ahavta et Adonai Elohecha, bechol levavcha ubechol nafshecha, ובכל מאודיך, והיו
ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ושופך וקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובישעריך. ויאמר אדוני משה לאמור דבר אדוני אלוהיכם אמת. We join together at the top of page 44. ומלכותו ורצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל, לחנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם מי כמוך באלים אדון, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, נורא תהילות אוסף אלה, מלכותך ראו בניך, בוקע ים לפני משה, זה אלי אנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Amen. Our prayer for peace, Hashkivenu, page 45. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו סוגת שלומך ותמיד ושמור צאתנו ובואנו לחיים ושלום מעתה ועד עולם. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, והעמידנו מלכנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו
ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Amen. We rise, Vishamru, page 46, led by our B'nai Mitzvah. Vishamru? No? They'll just stand in the back and sing along like the rest of us. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל לא תהי לעולם, כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמא דברה חירותי והמליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל. בגלה בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יש שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה. שמי דקודשה בריחו לילה מן כל ברכתה ושירתה, ושפחתה ונחמתה תמירן בעלמא ויאמרו Amen. The silent Amidah begins on page 47. The Hebrew, the English are an opportunity for a few moments of quiet reflection.
We remain standing as Andy, Taylor, and Molly lead us in Vayachulu, the top of page 53. Vayachulu hashamayim v'haaretz v'chol tzevam Vayachol Elohim bayom hashvi'i melachto asher asa Vayishpot bayom hashvi'i mikol melachto asher asa Vayivarech Elohim et yom hashvi'i Vaykadesh oto Kivo Shabbat mikol melachto asher bara Elohim la'asot. Baruch atah Adonai, Eloheinu ve'Elohei avoteinu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, ve'Elohei Leah, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, מחיי מתים במאמרו. האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו. כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מאוד הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעם בדושני עונג. זכר למעשה Bereshit, page 54. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצי במנוחתנו, קדשנו במצוותיך ותן חלקנו בתורתך. צבנו מטובך ושמחנו בישועתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך, ואנוכו בישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. יתגדל ויתקדש שמי רבם, ועל מה דברי חירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבא מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה. בריחו לעילא מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ויאמרו אמן. תתקבל צלות אונו והון לכל ישראל קודמה והון דבשמיא ויאמרו אמן. יהי שלום הרבה מן שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ויאמרו Amen. Page 55, our B'nai Mitzvah lead us in Kiddush. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei peri hagafen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddishanu b'mitzvotav v'ratzavanu,
B'Shabbat Kadsho v'Ahava v'Ratzoni Chilanu Zikaron Lama'aseh V'Reshit Kihu Yom Tefillah L'Mikrayet Kodesh Zecher L'Tzion Mitzrayim. Kivanu V'charta v'otanu kidashta mikol hamim v'shabbat kodshecha v'rahava uv'ratzon imchatanu Baruch atah Adonai Mekadesh HaShabbat. L'chaim. Well, I told them it's the real thing, so they're going to be sleeping well tonight. Did they make faces? We conclude on 56 with Aleinu. Sanu kiyoye haratzon melo samanu k'mishpachot adama shelo sam chelkeinu kahem v'gor aleinu k'chol hamonam anachnu korim u'mishtachavim u'modim lifnei melech malchei hamlachim HaKadosh Baruch Hu. כי המלכות שלך היא עולמי תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Echad. You may be seated. At this time, we remember fondly those whose yortzites are this week, the 27th of Shvat to the 3rd of Adar. Pearl Adler, Joseph of Paris, Lawrence Barr, Simon Berenbaum, Maxine Bussell, Norman Cohen, Mort Daniels, Bernard Davidson, Sandra Schaefer, Eget, Theodore Flesser, Ibrahim Galji, Min Garfinkel, David Gelfond, David Goldberg, Harry Gordon, Max Harris, Priscilla Kamens, Celia Klorman, Joseph Knopf, Benjamin Lax, Leo Levin, Merrill Lish, Henry Lorch, Emma Lorch, Sheila Lowenstein, Goldrat Mikhail, Charles Minlin, Harriet Moss, Eteram Naaman, Philip Omens, Jack Paparo, Saul Paretsky, William Rosner, Zachary Rothstein, Edith Sakharoff, Avram Sharf, Lynn Shire, Ann Schwartz, Morris Schwartz, Mo Sharf, Robert Small, Sadie Torch, Beverly Widowinski, Abigail Wiener. Those in mourning and those observing the yortzeit, we invite you to rise on 58 for Kaddish Yatom. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah, ve'alma divrach yutei v'amlich malchutei, v'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei d'chol beit Yisrael, ba'agala u'v'izman kari v'imru amen. Yehei shmei Rabbah mevorach le'olam omei almai. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh v'yitadar v'yitalev v'yitalal shemei d'kudusha b'richu. Le'ela min kol berchata v'shirata tushbechata v'nechamata damiran be'alma v'imru amen. Yehei shlama rabba min shemaya
v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. Oseh shalom b'mromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael v'imru amen. May the one who brings peace to the heavens bring peace to all of us as we say amen. So next Friday night, we have our first of the year Zamru Simcha Shabbat service. That's going to be taking place in the Haytau Chapel in the Round at 6 p.m., celebrating birthdays and anniversaries as well, with an oneg reception to follow. So join us. In a moment, we're going to conclude services. We're going to invite Molly, Andy, and Taylor to come up in a second to lead us in Shalom Aleichem. The tradition of Shalom Aleichem is an interesting one. We learn that as Shabbat enters and we move towards the Shabbat dinner, we are accompanied by angels. And how many angels are we accompanied by to bring us into the home, or in this case, the synagogue, for a Shabbat dinner? I'll bet you can guess how many angels accompany us. I'll give you a hint. It's not one, nor is it two, nor is it any more than 4. 3. How fitting. How fitting. Few of us have that opportunity to, in threes, have those angels in our life all in one moment, which is not to say there's not a 4th angel as well. But 3 in one moment to accompany us to Shabbat dinner and throughout life. And so will the 3 angels please come forward as they lead us in Shalom Aleichem before we conclude with dinner afterwards. Shalom Aleichem, Malachei Hasharet, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamlachim, HaKadosh Baruch Hu. Boachem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamalachim, HaKadosh Baruch Hu. L'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamalachim, HaKadosh Baruch Hu. Tzedchem l'shalom, Malachei Hashalom, Malachei Elyon, Melech Malachei Hamalachim, HaKadosh Baruch Hu. So, Mazal Tov to the 3 of you. If you want more, please come back tomorrow morning, as we will have the opportunity to celebrate with the Gelb family, watching Molly, Taylor, and Andy as each one of them take their rightful place as an adult Jew in the community, each one of them having worked very hard to prepare for this moment. And we hope that you will continue to celebrate all weekend or all Shabbat long. So Shabbat Shalom. We wish all of you a good Shabbos, and tomorrow morning services at 9:30. Oseh Shalom Bimroma, Hu Yaseh Shalom Aleinu, Ve'al Kol Yisrael. Shabbat Shalom.